Dziewiąta edycja Narodowego Czytania Literatury 2020 pod honorowym patronatem Pary Prezydenckiej. Wybrane fragmenty dramatu Juliusza Słowackiego Balladyna czytają dla Państwa pracownicy Polskiego Radia Rzeszów. Akt piąty. scena pierwsza. Skierka Alicja Karłowska. Hochlik Iwona Piętak. Goplana Olga Hałabut. Poranek na leśnej łące. Jak po burzy ranek świeży! Byłem u matki bociana i nakarmiłem. Ja na zamku wieży ucztowałem usowy. Gdzie pani go plana? Znów polecę po rozłogach, polecę łąką i borem, kwiatki postawię na nogach, rozczeszę żyto na grzędzie, zatrzymam się nad jeziorem, zawołam labu, labusie i dwa plany łabędzie powód błękitnym obrusie przypłyną do mnie sajeru. Garsteczką złotego żeru śnieżne ptaszęta przysypie. i znów lecę pod leszczynę, gdzie łania plany szczypie błyszczącą deszczem krzewinę. I tęczę nad nią zawieszę, i róże nad nią rozwinę, i znów dalej pospieszę na skrzydłach babki konika. Spod bramy kolorów wychodzi goplana. Chodźcie do mnie uścisnąć, aniołki, bo goplana na wieki mam znika. O, zapłakane fiołki, róże moje, bądźcie zdrowe. Co ty śpiewasz? Niestety, niestety, piosenkę pożegnania. Jeszcze oczerety niegną się od jaskółek, jeszcze dnie wiosnowe. Polecę w okropną krainę, gdzie sosny i śniegi sine, gdzie słońce jak gasnący żar, gdzie księżyc jak twarz tych mar. Co z grubu wychodzą na cmentarz, anioł kar ze mną popłynie, krzycząc mi w duszy. Pamiętasz o róż i malin krainę, bądźcie zdrowi, bądźcie zdrowi, poplątałam ludzkie czyny. Tak, że Bogu Mścicielowi trzeba wziąć grom i upuścić na ludzkie dzieła i winy. My Cię nie chcemy opuścić, go plano, go plano, go plano! Puszczajcie biedną wygnaną, kiedyś wam o mnie zaśpiewa piosenkę obca ptaszyna. Usiadłszy na gałązce płaczącego drzewa. Bądźcie zdrowi, moja wina, Że wygnana w północ lecę. I jeszcze ci w drodze poświecę, Jak hajduk biegnąc z ognikiem. Dziś długim związane szykiem Na północ lecą żurawie. Uczepię się tego wianka I w powietrzu się przepławie Jak biedna dziewic równianka. Błękitne rzucono fale. O biada, o biada, o biada. Próżne żale, próżne żale. Tam szarfa żurawi spada na łąki błyszczące rosą. Gdy się żurawie podniosą, uchwycę się szarfy końca i w błękit polecę blada. Blada jak miesiąc od słońca, lekka jak liść co opada lecz nad mury gnieźnieńskimi lecąc za smutne pożegnanie ziemi. Wychodzi skierka i chochlik lecą za nią. Tu scena się urywa gdyż czasu nam ubywa. Już za godzinę następna na falach będzie dostępna.